Be di'r sŵn na? Ma' na rywun ar y dod, diom yn dod lawr y corn, dwi di llenwi gyda glo. Be di'r sŵn? Boi heb dodgy, swmdio fel Alfie Moon. Na'i cael look i weld beth sy'n mynd ymlaen. Sa'n byd lawr y corn, ond rhywbeth lawr y draen, rhywbeth coch gyda barf mawr gwyn, llithro allan o dan y draen tu ôl i'r bin, fuck me. Dwi'n cael sioc ar fy hun, ond ma'r boi ma'n hapus a ma'n bell o bod yn blin. Ond dwi'n worldwide rapper, ma'n tynnu allan ei sach. Dwi'n siarad am o math o sach sy'n mawr a dim. Ma'n huge man, ma'r boi ma'n gor'o bod yn cry. Ma'n agor o i fyny, ma'n dillad hip-hop yn disgyn allan. A bob fi siwl o hip-hop connection i fi darllan. No way, ma' hein i gyd i fi. Wrth gwrs mae o Ed, mae'n amser nadolig sti. Ma'n obvious man, y boi ma yw Santa. Pwy arall sy'n dod lawr y corn gyda presanta? Sori nes i roed llwyth y glod yn y corn. Dim broblem Ed, sbyd yn stopio fi yw Sean Corn. Sori Ed, fi'n brysur, mae'r rhaid fi fynd. Ma'n rhysol nôl yn y draen tu ôl i'r bin. O'n i byth yn meddwl sy'n ni'n cyfarfod Santa erioed. Peth nesa ma'n ffli off gyda Rudolph tu ôl i'r coed. Byw y breuddwyd noson gers i'r presanta. O'n i byth yn meddwl sy'n erioed yn cyfarfod Santa.